Jichhüruxa amtasirakiwa Día del Estado Plurinacional yukana urupa, ukhamakipanxa presidente Morales markirpirixa mensaje uñanchawinaka qhanañcharakini taqpacha Qullasuyu markpacharu. Altupata markanxa Ministerio de Medio Ambiente y Agua uksankirinakampi, ukhamaraki EPSAS uksankirinakampixa niyarakiwa askinjama utt'ayawayapxi construcción de línea de pozos oeste, sistema de agua potable, jay uka tuqina askinjama phuqhañataki. Qullasuyu markasanxa jaychakamaxa 61% jay uka k'añasku apnaqirinakay SOAT ukanïkchispa sasinwa qhanañchawinakax utjaraki, ukhamata askinjama kamachinakarjama akata nayraqataru phuqhayañataki. Banco Central de Bolivia uksankirinakax yatiyapxarakiw taqpacha markachirinakaru mirq'i billetes ukanakax taqi tuqinxa askinjamaw yäqatañapa, janiw utjañapäkit jan walt'äwinakas ukhamaraki jan aski uñanchawinakas sasinwa uñancharaki. Asamblea Legislativa Plurinacional tuqinxa niyarakiwa utt'ayasiwayi machaqa comités ukhamaraki comisiones p'iqinchirinaka ukhamata Cámaran askinjama irnaqäwinakampi phuqhañataki. Ley de Imprenta kamachixa taqpacha periodistas markachirinakatakixa janiwa mayjt'äwinakarjam uñanchawinakax sarayatäkaniti, kunjamakiti ukhamarjamaw qhiparani sasinwa pachpa markirpirinakaxa uñanchayapxaraki. Papa Francisco markirpirixa Latinoamérica payïr uñanchäwipanxa purt'awayarakiwa khaysa Perú anqaxa markaru, ukhamat taqi kasta phuqhawinakampi aka markaru ch'amanchañataki.